محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح آل أحمد، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن سفينة رضي الله، nèka ngghi. وعن سفينة, lan saking Sayyidina Sufainah radhiyallahu anhu, muga-muga ngridhoi sapa Gusti Allah, anhu saking Sufainah, bisin al-muhmalah. Sufainah. Lakè' nèka. Qala, dawuh sapa Sufainah, "Kuntu, ana sapa ingsun, ana iku mamlukan, den miliki, yakni budak, li Ummi Salamah, kaduwe Sayyidah Ummu Salamah." Faqalat, mongko dawuh sapa Sayyidah Ummu Salamah, "A'tiqu, merdekaaken ingsun ka ing sira, wa asytaritu, lan gawe persyaratan sapa ingsun, alaika, wajib ing atase sira." Gawe persyaratan, an takhduma, ing yen to ngladeni sapa sira, berkhidmah. Ngladeni sapa sira, khidmah, ngladeni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kapan? Ma isyta, selagine urip sapa sira. Rawahu, nyritaaken hu ing hadits sapa Ahmad, Imam Ahmad, wa Abu Dawud, lan Imam Abu Dawud, wan Nasa'i, lan Imam Nasa'i, wal Hakim, lan Imam Hakim. Dari sahabat Sufainah. Sobung keterangan kanto sera Sufainah nika. Dari Sayyidina Sufainah radhiyallahu anha, radhiyallahu anhu qal, adhâbu, beliau mengatakan, "Kuntu mamlukan li Ummi Salamah," aku adalah seorang budak yang dimiliki oleh Sayyidah Ummu Salamah. Sayyidina Ummu Salamah nèka adalah salah satu daripada istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau èkaraji dhinèng asma Abu Salamah. Rajina nyamana Ummu Salamah. Beliau adalah salah satu orang yang mengikuti hijrah dua kali sebelum ke kota Madinah. Nah, sè lakè' Abu Salamah, sahabat sè bânnya' mengikuti peperangan, di antarana Perang Badar, dan beliau èkennèng pan-bârâmpan tusukan daripada anak panah. Dengan sabar dan telaten, Sayyidah Ummu Salamah mengobati sang suami sedikit demi sedikit, akhirnya pulih, sehat. Ta' abit, Abu Salamah setelah menerima obat perawatan dari sang istri Sayyidah Ummu Salamah, sèdhâ, andi' ana'. Beliau mengikuti hijrah dua kali. Nah, hijrah kedua nèka ke Madinah. Sayyidah Ummu Salamah nèka ètahan oleh keluargana dhibi', sè karena terro noro' hijrah ke Madinah. Akhirnya, karena pon ta' kowat menahan kekuatan iman, kekuatan Islam untuk melaksanakan perintah Rasulullah sè aropa hijrah, maka Sayyidah Ummu Salamah memberanikan diri membawa serta anaknya, lakè' pottrana, èkèbâ untuk berhijrah ke Madinah. Neng tengnga jhâlân ketemon bi' sala sèttongnga sahabat. Tanya'aghi, "Bâdâ dâ' kamma sampèyan?" "Entar Madinah." "Madinah? Mekkah Madinah jhâu. Sampèyan orèng binè'. Anda seorang perempuan yang tidak aman bagi Anda untuk melakukan perjalanan yang sejauh ini. Anda hanya disertai dengan anak kecil. Bagaimana dengan Anda nanti di tengah jalan? Jangan larang kami, jangan tahan kami untuk melakukan hijrah ke Madinah." Nah, wah, setelah sekian tahun ètahan bi' keluarga, nangis, menahan kerinduan. Èlamar bi' Sayyidina Umar, saongghuna pernah èlamar bi' Sayyidina Umar, tapè ètolak bi' Sayyidah Ummu Salamah. Jhughân pernah èlamar bhâreng Sayyidina Abu Bakar Siddiq, juga ètolak oleh beliau, karena beliau aromasa andi' kakorangan. Apa kakoranganna? Cemburuna rajâ. Dhâddhi orèng binè' sè temburuwân sara. Mon ta' wat-kowat ta' iso. Atokar tho'. Mon la ta' kowat, ècemburu tho'. Bâjâna molè ta' molè, sarè sè binè', bi' sè binè'. Bâjâna tèdung ta' tèdung, èsarè bi' sè binè'. Sapa kowat, ah? Ètelpon tho' bilâ peggel. Iyâ, mon ghi' abhâkalan senneng. "Anu apa, sayang?" Anu, ngakana. "Anu apa, sayang?" Apa adângnga? Pokokna saghulina ngabâlâ dâ' sayang. Iyâ, rèng ghi' abhâkalan. Ngi, ngi ka binè ngi. Ngè ka binè ngè. Pas nya-atanya. "Dâmma alakowa? Dâmma, sayang?" "Yâ, è marungnga." Pas tanya tho', "Enjâ' colo' apa bâ'na, jâ?" Dhâddhi sifatta Sayyidina Ummu Salamah nèka, Sayyidah Ummu Salamah nèka pecemburu berat, pecemburu berat pon, ta' bisa. Karena beliau merasa adalah sebuah aib, kekurangan bagi beliau. Dâpa' ka Madinah, èpèsa kalabân sè lakè' Abu Salamah, bân ètahan bân keluargana selama 1 taon lebih, bahkan dalam riwayat bâdâ sè 2 taon, sè manahan terro hijrah bân arè selama bertahun nèka, selama 2 tahun atau 1 tahun nèka beliau nangès sabbhân arè. Nangès sabbhân arè. Akhirnya èlamar bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan umur beliau ampon cokop seppo, bânnè napa, bânnè ghi' ngodâ, ampon mendekati umur sepantaran bi' Rasulullah. Èlamar bi' Kanjeng Nabi. "Maukah engkau aku jadikan istri, wahai Ummu Salamah?" "Sèra sè ta' sennengnga, sèra sè ta' bangga èlamar panjhennengngan, ya Rasulullah. Nangèng dhân kaulâ merasa sangatlah tidak pantas jika menjadi istri Anda, ya Rasulullah. Yang kedua, saya merasa takut hal ini akan menjadi bumerang bagi saya, adalah perbuatan yang dosa yang akan mengakibatkan murka daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Arapa? Kaulâ andi' panyakèt. Kaulâ nèka orèng pacemburu, ya Rasulullah. Pacemburu berat kaulâ nèka, ya Rasulullah. Ta' mampu, kaulâ tako' perbuatan kaulâ nèka bisa mengecewakan dâ' ka atèna ajunan. Kaulâ tako' sikap bân sifat dhân kaulâ ka'dinto ternyata mengganggu dâ' ka ketenangan panjhennengngan, ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka Sayyidina Ummu Salamah, "Mon pajhât jârèya sèfadhâ bâ'na, laju jârèya sè bisa mengkhawatirkan atas tang pinangan dâ' ka bâ'na, maka engko' ajamin sèfat cemburuna bâ'na ghi' bhâkal èèlangngaghi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Akhèr benerran. Èkabin bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân Rasulullah ta' tanggung-tanggung. Beliau adhâbu, "Ana'na bâ'na termasuk tang ana'. Keluargana bâ'na termasuk tang keluarga." Èako bi' Rasulullah, tamba senneng. Kènèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung sakala'na nèka èlang sèfat cemburuna nèka. Cemburuna Sayyidina Ummu Salamah nèka èangka', èpaèlang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sekian bertahun-tahun beliau hidup seorang diri, menanggung napa nyamana sossa sè berkepanjangan, kamma sè ètinggal sè lakè', kamma sè ètahan bhâreng keluarga untuk melakukan hijrah. Èghântè dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka kebahagiaan sè tiada tara, menjadi ummul mukminin, dhâddhi ibu'na daripada orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan beliau termasuk salah satu di antara toron ayat Al-Qur'an. Dhâddhi, para sahabat anèka mon bâdâ sahabat sè karenanya Allah Ta'ala menurunkan ayat Al-Qur'an, siapapun mereka, perempuan ataupun laki-laki, jika dikarenakan orang tersebut Allah Ta'ala menurunkan ayat Al-Qur'an, maka sangat disegani dan sangat dihormati. Sekalipun Sayyidina Umar bin Al-Khattab Amirul Mukminin, tapè bâdâ orèng sè gara-gara orèng nèka Allah Ta'ala matoron ayat, luar biasa penghormatanna. Termasuk Sayyidina Ummu Salamah, Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron beberapa ayat, di antarana ayat neng surat Al-Imran 159 tentang hijrana orèng binè'. Nah, hijrana orèng binè' pun ta' èbidhâ'aghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dzakarin aw untha." Allah Ta'ala mengabulkan doa-doa mereka, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Anni, dan sesungguhnya Aku, la udhi'u, tidaklah menyia-nyiakan, amala 'amilin, perbuatan baik, 'amilin, orang yang berbuat, minkum, dari kalian, min dzakarin, dari golonganna orèng lakè', au untha, atau golonganna orèng binè', ba'dukum min ba'din. Falladzina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udzu fi sabili wa qatalu wa qutilu, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar thawaban min indillah, wallahu indahu husnul thawab. Sèrana orèng sè ahijrah bân èpakalowar min diyarihim, dâri dhisa-dhisana, wa udzu fi sabili, dan mereka mendapatkan tekanan, perlakuan-perlakuan yang menyakitkan, fi sabili, dalam jalanku, mereka terbunuh, mereka juga berperang, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, maka sakabbhina kasala'anna bi' engko' èsapora, wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Lah, nèka ayat termasuk asbabun nuzul, sebab Sayyidah Ummu Salamah dâri orèng binè' sè noro' ahijrah dâ' ka kottha Madinah. Nah, Masya Allah, ya. Luar biasa. Nah, malè onèng nè' sakonè', malè ta' carètana penyanyi tok bhâi. Zidane dâ' aslina rèng ta' andi', Zidane tok. Bapa'na nyaman kèya sowarana. Aslina anu rèya, pangamèn asalla. Penyanyi apa lè' keluargana Kanjeng Nabi ta' tao. Terros Wagoban mon tanya'aghi malaèkat, ajâwâb buih menjadi permata, adâ' ya. Apa? Buih menjadi apa? Permadani. Buah ngaku permata, kalèro. Wih, nyamana nengko' ra kana' mangkara bi' ya. Kèng la aku la todus deh la. Iyâ, ta' ghendhek majâl kenyataan, dhu, dâ' remma. Pon. Nah, Sufainah nèka adalah seorang budak sè èkaandi' Ummu Salamah. Paham iki? Nah. Faqalat, maka Sayyidatina Ummu Salamah mengatakan kepada si Sufainah, seorang budak daripada beliau, "A'tiquka wa ashtaritu 'alaika an takhduma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku akan memerdekakanmu, tapi dengan syarat, perjanjian. Apa itu? "Alaika an takhduma Rasulullah." Kamu harus berkhidmah, melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "ma ishta," selama engkau hidup. Selama bâ'na odi', bâ'na èpamardhika bi' engko' dengan syarat, bâ'na kodhu ngladhinè Kanjeng Nabi selama odi'na bâ'na. Berarti, memerdekakan budak dengan syarat berkhidmah atau dengan syarat-syarat yang lain, hokomma sah. Bâ'na èpamardhika'a, sokor bâ'na bisa ngalakonè rèya, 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 rèya. Selama odi'na bâ'na. Sah, sah. Sayyidatuna Ummu Salamah dâ' budak sè anyama Sufainah, "Bâ'na mardhika dâri engko', ta' dhâddhi budak bâ'na, bânnè tang budak, sokor bâ'na bisa ngladhinè Ghustè Kanjeng." Waduh. Sala-ala'a bâ'na èpamardhika, ghi' èberri' keistimewaan. Napa? Dhâddhi khaddam, dhâddhi juru ladhinè Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, hadis nèka dalil ala sihhati ishtiratil khidmah alal abdi al-itiq. Hadis ini menjelaskan atau dalil bahwa sah hukumnya memerdekakan budak dengan syarat berkhidmah. Engko' andi' majhâdhi', engko' andi' rèng towa. Tang rèng towa rèya la towa. Tang majhâdhi', tang matowa la seppo, kè'-sakè'an. Maka bâ'na sebagai tang budak èpamardhika'a bi' engko', sokor bâ'na akhidmah. Akhidmah, orèng akhidmah bânnèyan bi' budak. Enga' santrè. Bânnè budak santrè. Budak ta' kènè, santrè ta' kènè ghâbây budak. Santrè coma akhidmah. Khaddam. Mon binè' khaddamah. Andi' hak jhughân bâjâna bâlâjâr, jhâ' soro. Bâjâna tèdung, ya ro tèdung. Bâjâna bâlâjâr, ya bâlâjâr. Ya mon budak sobung sanèka. Odi'na sèyang malem soro alako. Odi'na sèyang malem soro laèn bi' khidmah, karena khidmah nèka tojjhuna adalah nyarè barokah. Barokatul ilmi bil khidmah. Èlmo bisa èsarè, tapè khidmah nèka ta' bisa kecuali kalabân khidmah. Napa barokah nèka ta' bisa èsarè kecuali kalabân khidmah. Khidmah nèka ngaladhinè. Sampèyan andi' mampu napa untuk berkhidmah dâ' ka majelis èlmo nèka? Samampuna sampèyan. Pokokna sampèyan ngaladhinè kaangghuy èlmo. Sè andi' èlmo, khidmah kalabân èlmona, khidmah lil ummah. Malè ollè barokah. Ana'na insyaallah barokah, keluargana insyaallah barokah, rezekkèna insyaallah barokah, odi'na insyaallah barokah. Carana? Khidmah. Khidmah ka sèra? Khidmah dâ' ka ahlil ilmi au talibil ilmi, akhidmah dâ' orèng sè andi' èlmo otabâ dâ' orèng sè nyarè èlmo. Oh, bâdâ majelis dzikir, khidmah, sekalipun coma ngampar lama'. Mon bâdâ bul-ombul, masang bul-ombul, masang dâmar. Napa sè andi' kamampowanna sampèyan? Niyat khidmah, ngaladhinè rèya. Anèka èlmona Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah. Bâdâ sè nata'aghi sandal, bâdâ sè macem-macem, samampuna sampèyan, ponan. Bahkan Habib Mundzir Al-Musawwa almarhum, beliau nèka adalah orèng sè segghut amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molaè ghi' ngodâ. Sèttong sa'at beliau setelah acara neng Monas nèka, majelis Rasulullah sè bâdâ neng Monas, èadâ'aghi dengan sekian puluh ribu hadirin, bahkan mungkin jutaan sè hadir, dengan satu tujuan mencari ridha Allah dan mencari syafaat Rasulullah. Kota Jakarta bergemuruh dengan salawat. Maka è dâlem mèmpèna ghellâ', Habib Munzir atanya, "Ya Rasulullah, alhamdulillah kami sudah bersalawat kepadamu dengan seluruh jamaah yang menjadikan Jakarta adalah bumi salawat, bergemuruh dengan salawat." Maka Habib Munzir bertanya, "Lalu siapakah yang kau banggakan, ya Rasulullah? Apakah aku? Ataukah yang membaca qasidah? Atau yang menabuh rabbana? Atau siapa, ya Rasulullah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèttong saat menjawab è dâlem mèmpèn ghellâ', dâ' ka Habib Munzir ghellâ', "Aku lebih bangga kepada mereka yang di luar, yang berkhidmah, masang bul-umbul." Dhâddhi jhâ' angghep remeh orèng sè ngampar lama'. Jhilingna ènthèng. Apa polè sè berrâ' sokor niat khidmah. Dhâng-kadhâng ollè ghubuna tok. Bâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' lao', dâ' jâ, dâ' alako apa jâ. Ta' neggu' pa-apa. Bâdâ ka'-ngangka' dhâggi', "Jâ la, jâ la." Mè' nyaman ro nyoro tok. Jâ' kèyaè sakalè. "Jâ la tampè, jâ la lempet. Tolong salonna, tolong salonna." Ngonjheppaghi marè salon ka orèng dhâggi'. Akhidmah dengan napa sè kamampu? Oh, khidmah bi' pèkkèran. Nè, nga' èbâdâ'aghi media nga' nèka niat khidmah. Mon nyarè pèssè ollè apa, Pak? Sampèyan dâteng, niat khidmah, khidmah dâ' ka èlmo. Pola tang ana', pola bânnè ana', pola kompoy, sanèka la. Èngghi. Lah, khidmah nèka khusus dâ' ghuru, khusus dâ' ulama, orèng-orèng sè andi' èlmo. Penting, enten kaulâ ta' terro khidmah sampèyan, enten. Jhâ' kaulâ èngghi segghut ngepel, ngepel dhibi', nyapa, nyapa dhibi'. Kadhâng sa-sassa dhibi', arapa? Tako' dâ' binèna dâ' iyâ. La iyâ lok bang tigor engko' iyâ, Bang. Polana sa-sassa dhibi', polana ngepel dhibi', nyapa dhibi'. Wah, moso kèyaè dâ' iyâ, bang tigor berarti jâ. Suami-suami takut istri. Iyâ, mon ngal-bângal, ayo. Masih bâdâna bâ'na lempo ka jârèya. Sèrangap la lawèlo, bân. Justru nèka adalah sifat kelaki-lakianna katella. Berarti betul-betul tanggung jawab sebagai suami, sebagai laki-laki. Congo' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yarqa'u tsaub. Kanjeng Nabi nyaè kalambhi dhibi'. Jhâ' sakèng nyorowa. Ta' kasè nyoro, Pak. Nyapo è dâlem Kanjeng Nabi. Yarqa'in na'lain. Sandal Kanjeng Nabi mon bâdâ sè pegghâ', èjhâi' dhibi' bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selalu membantu tugas daripada seorang istri. Nèka Ghustè Kanjeng, apakah toron derajat Kanjeng Nabi? Enten, Pak. "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa laim." Tambah molja. Lah, orèng binè' polana tao pangajiân kadhâ' rèya, yâ jhâ' kalangka, jhâ' bât-talèbât, ra. La wis ta' èberri' meringankan beban orèng binè', nyapo sè lakè, ngepel sè lakè, abâ' nèka bân ghu-lagghu, nyapo. Ngepel abâ' nèka bân arè, lemari-lemari, kamar ètata dhibi', kabbhi bersih kabbhi. Makana orèng binè' abâ' nèka mon sè bersih. Sanèka. Lah, orèng binè' iyâ jhâ' tingkataghi, dhâggi' tamba ngolama. Nyo' sasa'aghi, yâ, salebbâr, yâ. Apa ma' èsoro nyasa sèmbak? Dhâggi' pas la èyènomè naèngnga jârèya gendheng ongghu. Ghâr-jhâlânggârân ongghu mon èyènomè. Onèng bâdâna apana nèka. Bola bi' mon ètèngka'è rèng binè' moro neppo, kala'an lajângan jâ. Lah kan èngghi. Ngadu lajângan pas bârâ' bâbâ, èlèngka'na ta' kèra, "Jhâ', jhâ', jhâ', jhâ' lèngka' kan." Ghulung kandhâ, arapa neppo mon èlèngka'è. Pas èyènomè, adhu, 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 wis. Èlèngka'è bi' moro neppo ka bola jâ. Masih la ancurna larang. Masih sennarra larang, molaè èlèngka'è jâ adâ', pegghâ' malolo. Kadhâng kita èyadul pegghâ' dhibi'. Arapa èlèng kaèwa kaulâ bi' rèng binè', can. Ghi maksodda bânnè nambâi orèng binè' sopajâ nga' rato, pas marè sè lakè' ngepel sokonè paongghâ, bismillah. Buh, iyâ sara ghâllu. Iyâ bâ' nolongè, ta? Pè-apè bhâi, yo. Nangko' dina ko'. Wè, wè, dina toju' la, bân toju' la. Enjâ', enjâ', ta' nyaman. Enjâ' la, toju' la. Alus sè binè'. Mulus. Sa ngepel, nyapo, ngemban, masa'. Iyâ nga' Mike Tyson sè binè'. Wadhâr sè lakè' ta' molè, pakalowar lengngenna. "Ngè, dâri dimma bân, he? Mèngkès lengngen, he? Dâri dimma, he, he?" Èberri' uppercut ongghu bi' sè binè' sala pola. Mumbul, mumbul. Jhâjhâl. Mellèaghi sabun sè mokandel, lowara kosot-kosot tètto'. Ghi' korang bersè, bherri' abu tomang. Mon ta' lem bersè. Lumayan, Pak. Anè kento molè ghu-lagghu sampè' beddhuk. Waduh, athek-lethek malolo. Sè lakè' to-ratowan. Wa' rèng pèssè ta' èabi' ro bâ'ân. Aomong ka bârâ' ka tèmor. Sè binèna ta' ètolongè sakalè, dhu, rèng lakè' apa jiyâ? La rèng binè' ghi' mèreng keterangan nga' nèka. Mesthèna andi' rasa malo, rasa todus, nèser dâ' rèng lakè', tamba ghâtè. Ghi' ta' mènta la èberri', la iyâ la. Pola bhuto bân dâ' engko', enjâ' lè', ta' kowat engko' tèdung. Orèng binè' ta' ollè tèdung calanana, Pak. Berarti mon acalanana berarti kan la nola' dâ' ajhâkna orèng lakè'. Tamkin istilana, mempersilahkan terus dâ' orèng lakè'. Bân tèdung kodhu matabâr, bân tèdung. Anu, ta' parlo dâ' engko'. Enjâ', paya. Abi ta' jhâ' mongko' polana. Oh, iyâ engko' tèdungnga, yâ. Iyâ, dhâggi' mon parlo dâ' engko', engko' jâgâi. Iyâ, jhâ' kobâtèr. Lagghu' èpatabâri polè, akèpèk. Ollè samènggu akèpèk. Oh, iyâ kèng matè berarti bâ'na. Rèng la towa. Iyâ, maji busra jâ. Ajhâ' mon nyarè sè greng malolo. Madur kèng ta' ngajhi, madur sè nyamè. Anu, Pak. Sè greng, Pak. Dâ' padâ bungkona kadâr ngèddhâ maji. Adâ' sè jâgâ sakalè, ta' cèthak attas, cèthak bâbâ, tèdung kabbhi. Mesin seppo. Wah, beri bahan bakar sè anu. Iyâ macet. Engkar tellor biyasa, sèttong la cokor, kèng karo ghâbây nu-anuan tok. Apa? Apa nyaman? Kobra. Aduh. Nyawa ya, dong. La ilaha illallah. Kaulâ marè pas nèka bi' ca-kanca, Pak. Bèdor nè ta' kèna. Amayoran è compo'na mattowa. Ta' ngobâghi jhâmo, kaulâ ta' toman mo-jhâmowan nèka. Apa jâ' orèng? Jhâmo, Yai. Tako' anu, jhâmo apa? Lempon, aè. Ta' onèng kaulâ jhâmo, aè. Yontan, jhâ'. Jhâmo apa, yâ, ca'na kaulâ? Molaè kol 10 sampè' kol 10 ghu-lagghu jiyâ pancet. Wah, adzab ongghu jhâmo rè ca'na. Kapèlengen kaulâ. Notop gerbang nè kaulâ. La, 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 ramè dheng nyèlè' dheng mè'. Mabuk ta ca'na kaulâ. Dheng nyèlè' dhengngan kaulâ. Dah. Sampè' kaulâ nelpon, "Jhâmo apa ghellâ' jiyâ, Dor?" "Anapa?" "Kapèlengen ko' yâ ta' tè-matè rè ca'na ko'." Wah, santrè ngalama' kabbhi rè ca'na ko'. Bâdâ sepeda 15 ka compo'na mayoran compo'. Wah, ta' ghenna' èbikin ko' sè ca'na ko'. Lha, ta' tao ngoca' uwis iyâ. Uwè, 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 tèlè iyâ. Dâlâ ètokol bi' kaulâ, Pak. Mè' ta' tè-matè bâ'en ca'na ko'. Enjâ'ân. Lha, ta' tao ngoca' uwis jiyâ pancet la uwè, dâlâ iyâ. Allah. Iyâ, ngajhi apa jhâreng bab budak, Pak, mon ta' ngajhi bab jhâ'. Jhâreng bab budak rèya. Sè adâ' ru-serruna sakalè aja. Dhâddhi orèng lakè' sè napa perkasa nèka bânnè orèng lakè' sè nyaman ro-nyoro, bânnè. Orèng lakè' sè ghellem membantu bân orèng binè' niyatin khidmah dâ' sè lakè'. Niyat ngladhinè orèng lakè'. Ta' osa perrang. Ngocèk cèngè, pas matè teppa' ngocèk cèngè, empon sokor sè lakè' ridho, cokop. Niyat akhidmah. Ngladhinè orèng lakè'. Husnut taba'ul. Bhâghus è dâlem ngladhinè sè lakè' ghellâ'. Masya Allah. Ya. Santrè dâ' ghuru, mangkèn ta' patè bâdâ ponan. Akhidmah ka ulama, akhidmah. Èngghi. Dhâddhi, ghulâ sampèyan kodhu akhidmah dâ' ka majelis-majelis sè saè, orèng-orèng sè saè. Harapan ghulâ sampèyan napa? Ana', na' poto. Barokana khidmah. Ta' bisa mon karo èlmo ghâmpang èsarè, kèng khidmah nèka ta' ghâmpang. Barokah nèka ta' ghâmpang. Kecuali kalabân khidmah, kalabân ngaladhinè. Sanèka. Tantona kalabân kaikhlasan, bânnè èkoco' orèng palèng semma' ka kèyaè. Tangan kananna jiyâ. Tanang kacèrra jiyâ. Soko kananna jiyâ. Orèng kaparcajâ, la. Asemma' ka ulama, asemma' orèng-orèng sè soleh, niyat akhidmah, ngaladhinè apa sè èkaparlo, sanèka. Nah, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, nèka dalil bahwa memerdekakan budak dengan syarat khidmah, ngaladhinè, maka nèka sah hokomma. Nah, èpamardhika dengan syarat napa? Akhidmah. Nah. Ghi' bânnya' ta? Tung. Ada dua, ngghi? Pak, ghâbây pertemuan polè. Masih nggak pindah bab. Naam. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala salatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير. لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل من شرفاء وعلى الصحب.